Halo guys, hari ini aku pengen mukbang. Mukbang itu makan mie. Kita tuangin dulu ya pakai nasi biar gak sakit perut. Oke, biar kita kenyang. Sebelum mulai jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Kalau enggak aku nggak jadi nih bikinnya. Yaudah, karena kalian udah gak sabar, udah aku hitung sampai 3, kalian harus sudah like. 1, 2, 3. Oke, sudah semua. Oke, kita tuangin dulu ya, bentar ya. Susah. Ntar dulu ya, ini susah. Oke, sudah selesai. Ini dia. Enak loh guys. Yang pertama kita makan ininya dulu ya. Enak banget ya. Enak banget. Pedas. Enak banget. Ntar dulu ya.
kataku kalau kan tuh aku pernah guys nonton. Ternyata tuh orang-orang itu bohong guys. Ternyata yang kata di kubah hijau itu bukan kuburan guys, tapi jendela. Itu jendela guys, bukan kuburan kata orang-orang. Ternyata orang-orang itu bohong. Dia itu di kuburnya itu di tanah guys.